Jotono no lamsogo an katal blogo norno ang tini muya andro bahai kisong abo punungnai nornai tongdi joyasak an channel bukhakti muya no hele baye takaribo kaisa kaisa khalai sui tongo sui muitego dawoi ko nai tongdi abo muya kha wandal muya hangte thogo wandal bai wamlik muya no thogo jodon chilai ang tabo bono kutung andro songai chanai norno punungnai nai tongdi norok joyasak an channel bukhakti norokano video no nai jagai tongkai subscribe like share khaini tapokdi norokni jotoni support no nango ang aboni bagai norno request ma khlaio iko muya moi subai muitigo dabaye tawo ready khlaika ta box sawai ranai iko box sawai kotui paikha kotui tongo ko kaham kai kotukha tabora moso som abono ek khainai nai tongdi no kora berma bona kha ujuntui moso bona kha som bona kha ikora moso ri kha som bai moso rogra kha puila iko kotui tongo kaham kai tabo angoro berma ranai ko berma rabaye ko moi tharbai ke kol kha tabo angoro kolui kaham klai berma jate nangna mote khlaye mis khaina khai ko tamis khai tong tharbai kaham kai tabo oro awan nan bakai ang tiar khainai ko awan khuribo nakha batibo khlaye tabo aste aste ang pulnai awan no kepiya sak puli tongnai bar ke pulnai tai sirapsa hu kai kepengnai finally puli ready kha tabona muyo ronai aste khlai ko luklai rakha angte luklai kya tabo ang tharok bai ke kol nai ro tharok bai kol rakha muya wan bai man gore tai se kutur phinai kutur bai ko ang kol kha kolimang matongo tola rometike tola rom saka kai khamai manu mui awon ganang awon bagai kolimang matongo go bar kolima tongo tharo bai ke koli tongo ko taboro ri sumran bagai ready khlainai ri sumna kuniya pe nawai motor beke ke pikrinya nai ko nai tongdi iko togoi tongo ang je kepe asak togoi tongo iko finally kepe bai kha tabo abo nang tawa aste khlai muyo add khairanai iko nai tongdi isum kepege tabu ang nanai isum noro rukpai nai tharbai ke aste aste khai kolai mis khainai tharbai korban nakha konai tongo tabu tharbai kolnai kaham khlai bahai motna mote khlai jate mix joto jagana nangbanyan mote mix khaika ko mix khai tongo mix khaibe kya tabai kobo sanani ready kha saima kha moi tab kholobe rekha kia thanda ngathong koloi kha ke kholobe nai ko bar ma kol kha tab kholobe nai ko tab kholoin pore ang mai khuri mai chanai ko mai khuri nya kha tab thoksai nai tes khai wa blain thokka thoksuka moi norom moi thoka godo botongo mai bukisa nakha go sai tongo mai moi ko blain thokjak tebise safi nai ko godo bai mai chanai godo ko chauka ko sai tongo truk mai ang norong nai tongdi an video no norong ano hakino sabut khai tongdi deli no norok ni bagai tebo katal video seramik mana mote khlai norok ni phan mang khache amo seram togo norok ni support nango norok ni hamjak nango subscribe like share khaini tapokdi norok ni bagai ang an channel 1k subscriber ka hakai 1 sugi tongo giveaway ro khlaina hinai datino norok nukui manai aboni bagai datino support khlai ano subscribe khlai 1k kari di aboni bagai nong jotono request khlaio
ani ko chikon sa video tinin jorate sungnai norano sabur khai tongni daily no sungnai hambai.